Tapi maderriki runtu yolo maddareke to sogi na idi. Ina to siruntu magi Pung Aji, mapeddi cekkokku, mapeddi lekkakku. Magi Pung Aji, mega to addarekena. Karena memang kebahagiaan itu tidak bisa dibeli, Bapak Ibu, tapi diciptakan dan diusahakan. Coba nih, gere. Narekko to mabbicara kebahagiaan, aga puncak dari kebahagiaan itu? Namaseki Puang. Pekko bicarana namaseki Puang Allah Ta'ala? Caranya pertama, warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati alena kamatuakki Bapak Ketua Baznas Kabupaten Pinrang beserta dengan rombongan. Yang saya hormati Bapak Anggota DPRD Kabupaten Pinrang. Yang saya hormati Bapak Camat Kecamatan Watang Sawitto, dalam hal ini diwakili Bapak Sekcam. Yang saya hormati Bapak Kepala KUA yang sempat hadir, yang saya hormati Pak Lurah, yang saya hormati pengurus Masjid Tarbiyah, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, tanpa terkecuali, semuanya saya hormati, semuanya saya muliakan. Sebelum saya lanjut, mending mani tottenna jolo cinampe. Mappammula mangaji tauwe, massambutang, biasa de'ga yengkalinga. Nah, melo dampak kaji, mending mani tottenna jolo cinampe. Nasaba engka tu kasi tau menre mammauli betul-betul melo mengkalinga ada-ada madeceng. Melo mengkalinga nasihat. Apalagi iyaro kasi apolengekku pole ka Sengkang. Sesse matotu sedding narekko mabbicara ka yaseng de matotu tengkalinga yawa. Jadi, wedding mani tessengekka nyawa cedde. Tottenna jolo cinampe. Insya Allah detto na mittaka maccarama. Asal pajaka nonno tona tu. Insya Allah. Bisa ya, kita tenang sebentar ya. Bisa ya. Ya, nappa ni agi sih lo kaiki na kemana na tawata tu. Ya, tenang jolo cinampe. Ya, kita tenang sebentar. Tennapodo iyaro tenangngi simpung dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Barakkaki atutungenna. Iyaro marukkai mopa taro naurusu alena. Missuro nacapai di manenna. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. De'gaga ada-ada masoro sifat onrengnge sitinaja ripau ri lalenna iwennie. Sangadinna sukkuru tenrigangka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Aga yang engka inikmati makkukkuewe bukan karena kehebatan kita, tetapi itu semua adalah Allah yang memudahkan. Makanya yaccakki mancaji to rakkadufa. Nasaba Puang Allah Ta'ala mappuelo silalona mega. Puang Allah Ta'ala mappuelo silalona cappu. Puang Allah Ta'ala mappuelo silalona menre. Puang Allah Ta'ala mappuelo silalona nonno. Makanya sampai detik ini kita merasakan kebahagiaan bukan karena kehebatan kita, tetapi Allah yang memudahkan segala-galanya. Mudah-mudahan kemudahan yang kita rasakan sampai detik ini, tennia bawang okko lino namudahkan niatta hajjatta Puang Allah Ta'ala, tapi sampai di akhirat segalanya nanti dimudahkan oleh Allah. Amin. Amin. Salawat enrengnge mappassalama ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi, iya engkaewe pissengekki lamunna teppe'e. Nabi engkae papahangiki sakkana enrengnge luanna pappijeppue. Gangkanna isseng pasilengengngi jae decengnge nasaba Nabitta pagguruki. Mudah-mudahan yulle maccinrolai salompena, mamalkangngi aga yang kena suroang, mabelaiwi anu aga yang kena pesangkang, sehingga yappunaiwi matti hakikinna amufakengnge, iyanaritu iruntu syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoakku yang kewe hadere. Sitongenna engka siddi aga-aga sitinaja ladde isapparengngi aleta. Aga iyaro? Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, alena yakui langsung ku Puang Allah Ta'ala atakku Muhammad. Yapui di umma'na, mangakumi ata tapi belum tentu nakuiki Puang nyatanna idi. Kira-kira yekko utanaiki bapak-bapak, ibu-ibu, atanna manekki Puang Allah Ta'ala di? Atannaki. Tapi pertanyaanna, mangakuki ata, kira-kira nakuimuki ga Puang nyatanna idi? Ini masih jadi pertanyaan. Ini masih tanda tanya besar. Naekiya ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, alena yakui langsung ku Puang Allah Ta'ala atakku Muhammad. Iyanaro lo yaggurui. Iyanaro lo ipelajari, enrengngi itudang-tudangi madeceng. Aga carata sarekkuammengngi iyaro paddennuatta de nalobbang. Iyaro paddennuatta de naseppo. Naiyakia betul-betul pengakuan kita diakui betul oleh Allah. Makanya melo irisseng, magiro Nabitta nayakui ku Puang Allah Ta'ala ata. Oh, ternyata iyaro Nabitta de nengka napinra ku Puang. Yaputu idi sesa, detto nakko mana ya, tapi engka. Iyapa nisappa Puang ko to masessa. Ko to manyameng, dega dingerang. Iyanaro nasengnge onangnge alena gurutta ro, mega tu tau. Wettunna dega bosi, millau doang, eh, Puang, tana podo bosi. Idi mitu Puang, idi mitu Puang, idi mitu. Apa napparelluangi bosi, idi mitu, idi mitu, idi mitu. Sisenna duppani ase, de nengka nassempajang. Dallupaini sekke'na. Iyaro wettunna engka parellunna, idi mitu, idi mitu, idi mitu. Sisenna tercapai ni nakkattaiye, takkalupani. Saya mohon maaf Bapak Ibu, iyaro Nabitta magi nayaseng ata ri Puang Allah Ta'ala, nasaba Nabi itu de nengka naberubah hubungannya dengan Allah. Pole nyamengnge sukkuru'i, pole perri'e sabbara'i, iyaro yaseng ata. Yaku idi sesa, yekko pole nyamengnge maderri takkalupaki. Tapi ko pole perri'e nappaki maringerrang. Engka tu biasa terjadi ero. Wah, wettunna je sipoji pasanganna, tillele jalan-jalan, luar negeri, dalam negeri, tegi-tegi. De naga massempajang, de naga, pokokna de naga urusan, yang penting bahagia. Apa manyameng makkero? Ah, sisenna selingkuh lakkainna. Moto'ni mattahajju naseng alena. Nappa marillo doang, "Ya Allah, apa salahku? Apa dosaku?" Wah, iya mani nasappa Puangnge, ke dosana mani lakkainna. Iya wettunna manyameng, de je kan dingerang. Ya. Makanya, narekko ri lalenna iya masigi'e mangakuki ata ku Puang Allah Ta'ala, itu harus jadi modal kita. Aja-aji pole, aja-aji takkappo ri aleta, imma di nyameng, imma di perri, semua dari Allah. Kita dari Allah dan akan kembali kepadanya. Maka itu yasengnge ata, de nawedding alena mangatoro, tapi alena yatoro, bagaimanapun keadaannya. Makanya, engka biasa bicara wappalettukeng makkeda, sininna ata elo maneng iya masi. Aga kira-kirana, aga kira-kira gunana tuoki ko lino, ko lino to iya masi? Naifaham makkeda poleki ko alena loki lisu pemeng. Aga kira-kira melo isorosa narekko tuoki na de namaseki Puang Allah Ta'ala? Namannessaki lesu matu, bro. Makanya biasa saya bahasakan itu makkeda, iyaro yasengnge kebahagiaan diciptakan, kebahagiaan diusahakan. Namuji tu de nasiaga warampara ko to siharga-harga mua bahagia itu. Namo de to sogi ko to sipakalebbi-pakalebbi bahagia itu. Saya mohon maaf, Ibu, oh Ibu. Seandainya anu yelli kebahagiaan, de naga cok bahagia to sogi. Tapi maderriki runtu yole madderiki to sogi lainni. Ina to siruntu magi Puang Haji, mapeddi cekkokku, mapeddi lekkakku. Magi Puang Haji, mega to ada rekena. Karena memang kebahagiaan itu tidak bisa dibeli, Bapak Ibu, tapi diciptakan dan diusahakan. Coba nih, gere. Narekko to mabbicara kebahagiaan, aga puncak dari kebahagiaan itu? Namaseki Puang. Pekko bicarana namaseki Puang Allah Ta'ala? Caranya pertama, pakessingi ibadae. Pakanjaki ibadah. Itu kalau ki masih pakanjaki ibadata. Aga yaseng pakanjaki ibadah? Iyaro narekko makessing ibadana tauwe, Bapak Ibu, pasti naisseng pasilengi jae na decengnge tu. Itu ko makessing ibadana tauwe, tidak mungkin mannenna jolo nappa mappikkiri, pasti mappikkiri jolo nappa mannenna. Ko makessing ibadana tauwe. Kenapa? Nasaba makkeda ayat e, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Naiya sempajangnge napabeleki pole ri gau makalallaing. Jadi narekko engka tau naseng alena beribadah, ya, yekkia maderri nala sandala'na te lisu. Yalengngi seddi pante malai lima. Paressa-paressa iya, engka masalah iya. Makanya ko meloki iya masih pakanjaki ibadata. Dan tanranna to makessingnge ibadana, poinnya adalah ita ampena. Ita sifatna. Itu poinnya itu. Jadi ko meloki mitai tauwe makessing ibadana, lihat bagaimana akhlaknya. Jadi wedding ammani iyaro narekko to beribadah, ya ifassukku iro lisenna ibadah nasaba ampe makanja. Pak biasa to gare-gare tommi, de to paga ko Pinrang, komi Balanda. Padahal nama to malise masigi si sala-sala. Terkadang padahal nama to malise masigi si popoja. Terkadang padahal nama to massilessureng situna-tunai. Padahal ku irita lise masigi maneng, ku irita ekka siagani menre umroh, ku irita tinulukna massumbang. Itu kan sering terjadi. Nasaba yekko meloki missengngi letak baiknya ibadahnya orang, lihat bagaimana akhlaknya kepada Allah dan akhlaknya kepada saudara-saudaranya. Ibu, oh Ibu. Aga senna ye? Apa namanya ini? Air. Ye, oh, ye, tassiaga linna kue. Hah? 3.000 atau 5.000? Masya Allah. Yekko mappakkoi modele'na, 3.000 linna, apa uwai lise'na. Tapi ku isellei cani, menre tu linna. Siaga linna ko cani? Pabbalu cani kapa ero? Misseng. Ko cani berarti 100.000, menre linna. Sekarang iliseki parfum. Menre si linna di? Semakin masoli ilise'na, semakin matanre angke'na. Apa artinya? Jangan terlena dengan kemasannya orang. Aja mutergoda mite watakkale saliwenna tau, belum tentu sesuai dengan isinya. Biasaki nabalea sanreseng. Irite tappana malebbi, manenna. Iritai modele'na sale, napoji mala waena galunna tauwe. Jangan terlena dengan kemasannya. Tapi bukti bahwa dia mahal, maka lihat apa yang ada di dalamnya. Uwai lisenna iye, de' nasiaga linna. Tapi narekko iliseki cani, tattamba hargana. Iliseki parfum, tattamba hargana. Tapi ko taliseki cemme, de' sisa gangke'na. Apa artinya? Mahalnya dirimu sebagai manusia, bukan fisikmu yang membuktikan. Lo yaga cantik ko to maja timu-timu. Betul? Lo yaga asogirengnge ko ipandanenteng tauwe. Bukan di situ, tetapi letak dari naiknya hargamu ketika engkau paham, iya laginna maja wengkalinga ko seraki tauwe, makkututu tauwe. Iya laginna maja nyawaku ko nasiakka lebbi-lebbi tauwe. Artinya, engkau mampu memahami apa yang kau rasakan, engkau sakit, begitu pula yang dirasakan oleh orang lain. Ibu, oh Ibu. Ufagguruki gabara tuli menre ero hargata di mata manusia. Ada carana. Iya ko tania urusatta aja taurusi. Aman. Tania urusatta aja yang tuli mette. Ero wita mega makkukue. Nisseng maneng, nisseng maneng, mappake, mappake, mappake. Alena de nengka naurusi alena. Namo tauwe maccicil oto alena to mause, na tania apa ji alena majai. Itu yang mengakibatkan harkat dan martabat kita tidak ada nilainya. Nasaba sitongenna, iyekko tau mapahang, 24 jam waktu itu tidak cukup untuk diriku. Aga siwala murus urusan tau. Makanya ibu bapak, ini kita harus introspeksi diri. Wedding ammani, weddikki rampe-rampe ko de'ki gaga. Nodani-nodaniki te ko de naitaki. Itu bagus sekali. Makanya caranya adalah perbaiki akhlak. Pakanjaki sipa'e. Aja na mentang-mentang nappaki nenre cedde asogireng mabangkani. Pangka to tu to mappakoro makkukewe. Nappa tellu garang ulaweng Dubaina. Dewa ni keddolonna giling. Nappi matu menre pangka'na cedde, menre koni bangka'na. Perbaiki akhlak. Perbaiki sifat. Maka Nabi Muhammad itu disanjung oleh Allah bukan karena sholatnya, tapi apanya? Wa innaka la'ala khuluqin azim, karena akhlaknya yang baik. Sifatnya makanya. Makanya ibu, ibu, bapak, lo manekki yamasei. Tanranna tu yamasei, pakessingi ibadata. To yamasei. Yekko meloki missengngi akessingenna ibadana siddi tau, ite sifa'na, ite ampena. Maka nanti setelah pulang dari bermaulid, lesuki matu. Saya mau kita semua yang ada di tempat ini, kita menjadi orang yang semakin lebih baik. Aga je, aga je pada yakkatte ri atutungengngi. De laing sangadinna khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang ada manfaatnya. Engka yakkegunanna. Makanya biasa saya bahasakan begini. Marennu ladde tu tauwe, narekko de nanulle kedo watakkalena, natuli engkopa duit tamai. Marennuki kita sedding. Yekko misalkan pensiunni, de nanulle kedo, tapi duit tuli tama. Marennuki di? Magi de na to mappikkiri makkeda wedding ammani matu ko pole mate-mateku. De na nakedo watakkaleku, tapi de na engka nafaja decengnge lettu ko iya. Kenapa yang kita pikirkan hanya dunia terus? Lino terru, nyamanna pagerita yanu, magi memang, tana na pensiun, de na nakedo natuli tama mopo di. Nyameng paga, nyameng paga, nyameng paga. Masa kita tidak berpikir makkeda, ya, puji itu makkeda linomo, yang terpenting adalah wedding ammani buru nak ko yawana tanai, deni ga watakkaleku lao kiri lao kanan pigau deceng, tapi de nafaja decengnge lettuki kan. De nafaja appalangnge lettuki kan. Meloki ke mappakero? Meloki? Meloki missengngi carana? Ah, mappasengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narekko matei anak eppona Adam, mappettu amala'na. Illa min salatin, kecuali tellu. Kegana iyaro? Waladun saleh au yad'ulah. Faddoangenna anak solewe lao ri tomatoanna. Aro? Sekarang, engkana makkeda, "Ustaz, magana iya de anakku." Itulah hebatnya Nabi Muhammad. Kenapa bisa? Waladun dan ibnun. Waladun siba ibnun. Bahasa Arab ero, bukan bahasa Arab. Yekko makkeda ibnu, apa artinya ibnu? Anak. Tapi posisinya anak ini adalah Idi jajiangngi. Iko makkeda ibnu. Tapi ko makkeda waladun, namo teng idi jajiangngi. Tapi gara-gara idi missengngi decengnge, runtuk itu deceng. Makanya Nabi memberikan pandangan dalam hadisnya, waladun saleh. Au yad'u lah, paddoangenna anak soleh, lao ri tau pura pudecengi. Apa Nabitta naisseng, engka ummakku dega anakna. Engka ummakku dega wijanna. Jadi dia memakai kata waladun, waladun itu bermakna makkeda, mo tania idi jajiangngi, mo tania idi tuanai, tapi gara-gara idi missengngi decengnge, gara-gara idi missengngi massempajang, gara-gara idi namakessing ampena, namo mateki salama pigau i deceng nanae runtu teruki appalang. Makanya taddampengekka. Iyaro tau de'e gaga anakna kasi, aja mu mapedara iye. Apa biasa gare engka ko Balanda. Ya, Balanda tanya toko, tanya ke mabela, mabela. Maderri ero ko maddeppe-deppe alurena tuli naseng lo yala gaganna. Ya, tuli naseng mana tuli melo yappunge agaga. Tidak seperti itu. Pole mate-mate tak lo ni mage gagatta itu nega itu. Iko tanya ru anu reta kalau iko tanya silessuretta, maka jadi anak ya badan jadi kita kesi. Lo kapasi kole anu reku, lo kapasi kole poku, appo sampiku, sapi setu, weddingami missengi deceng gara-gara iya, weddingami macca mangaji gara-gara iya. Iko macca mangaji tania jajangi, tapi salama pigau i deceng lettu appalanna ko iya. Begitu. Ina deppi anu rena tuli naseng lo yala gaganna. Maga na. Kiri cepok bawah aku tu maddeppe. Balanda, Balanda. Kalau di sini tidak, ya. Ya, maaf ya, aku ke mabessa maneng. Ah, sesa. Ah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ini bekal penting untuk kita. Ajarkan anakmu hal-hal yang baik, terutama akhlak yang mulia. Ajarkan keturunanmu dengan hal-hal yang baik, terutama sifat ampe mappedeceng. Yekko tuoki lagi na dena kalingeraki wijatta, tuoki lagi na dena kanasappaki wijatta, jangan sampai mati kita hanya mati seperti itu. Idi siabbu passikolai, idi siabbu mappallaurengngi, idi siabbu makkaresoangngi, alena manyameng-nyamengngi agaga dena magamingngeraki. Kenapa? Karena kita tidak ajarkan hal-hal yang baik. Coba ni gare, siaga egana tomatoakku e. Saya mohon maaf. Siaga egana tomatoakku e. Abilani seppulo mo tomatoa esso wenni napangajari anakna, insya Allah, yekko engka sala kedo paling asseddimi, salama ya sera. Yekko degaga mappangaja, 10 laba wedding jaji engka mopa 10 munri. Itu kalau ada yang mengingatkan. Namawatang, anu sala najama anakna nabangga. Wedding matu mapparingerrang, adega urusan, yang penting ulaweng naliang anakku. Iya tu. Allahu Akbar. Ini yang terjadi, Pak. Makanya sipi amufakang maraja yappunnai. Bukan karena hebatnya kita dari segi ini, segi itu, tapi suatu kehebatan luar biasa. Ketika nanti kita tiada, ada anak yang kita lahirkan, engka to madeceng gara-gara idi, mate ni tadena faja lettu ro deceng itu. Itu orang hebat. Itu orang hebat. Ibu, oh Ibu. Melo dampekka maraja, Ibu, nah. Iyaro Nabitta Muhammad wettunna itampu ko Pangulutta Aminah. Makkeda Pangulutta Aminah, "Wasengngi manyameng wettunna depa wattampu, lebbi nyamekki wettukku mattampu." Yaku tu biasa idi ko mattampuki, kananna-nannaki di. Bah. Cuma de wisseng makkeda maga peddina, Pak, depa nako wattampu iya. Ate bati ressa itu makkunrai ko mattampu. Tapi alena Aminah napau, Makkeda waseng manyameng wettunna de wattampu, lebbi pi nyamenna wettukku mattampu. Padahal umuru 20 mi laleng wettang, namate lakkainna. Nabitta. Bayangkan, Ibu, 20 umuru'na tampu e namate lakkainna. Maka de namasompa nyawai, we kasi butuhki kasih sayang, we kasi butuhki semangat suami, tapi sabarai. Syukur-syukur ko engka mua keluarga tuli dukukki. Pak, biasa tu keluarga tuli mappadduppangi. Makkeda memang ka, elomu memang ye, niga suromu. Magano, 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 apa tu biasa. Makkeda memang ka jasana mattampu, melo ladde no mattampu. Sisana mate lakkainna, mamu lupai, lupai tu. Nah, ero mega tu. Tapi pagurutta Aminah sabar. Taat, patuh, sehingga tidak ada rasa sakit yang dirasakan karena di dalam kandungannya ada orang yang mulia, yang dimuliakan oleh Allah, dan selama beliau dalam keadaan hamil selalu terjaga lindungan dari Allah. Makanya, biasa tu nala pappalomo tau ero, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin." Egana nabi messu fole farrie, egana nabi messu fole ri anrasa-rasangnge, diamalkan zikir itu. Nabi Yunus, toh? Jadi koro memana ibaca sengaja ini, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin." Kuntu atau kuntum? Atau kuntu? Kuntu, ya. Kesini teppunna. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin." Baiknya Nabi karena berasal dari orang baik. Makanjai Nabitta Muhammad, malempu Nabi Muhammad, Al-Amin, terpercaya. Kenapa? Karena berasal dari orang yang baik. Ambo'na yasengnge Abdullah, tau kessing, tau kanja. Indo'na yasengnge Aminah, tau matanre siri, tau nahargai padanna rupa tau. Ambo'na makessing, indo'na makanja. Alhamdulillah, melahirkan anak yang baik. Jadi, Bu, yakko meloki mitai keluargata, wijatta, appota makessing, tomatoanna jolo tapakessing. Nah, pakessingi na, pakanjaki. Taddenne tu kalukue de'na mabela pole fonna. Taddenne i fauwe de'na mabela pole fonna. Bettuanna, magi-magi tomatoanna, magi-magi ifagguruangi, iya matu tu lette matu ri wija-wijanna, ri keturunanna. Nah, makanya ko jokkaki acarae aja mupoji maddoko gore-gore na de millaui. Tapanrengenni anakta, iyanatu kaddo yatinna. Tapanrengenni lakkaitta, menre'i majjuma de gana engkalinga. Nah, iyanaro. Nah, bapak-bapak e makkutu aja na sembarang tafalesungi keluargata, nanre iyanatu kaddo yatinna, cuma engkalinga ada. Anakta makkuto, tasuro melli sanggara lame, sabung mandi nelli. De, itu dari kita sendiri. Itu dari kita. Maka mendapatkan keturunan yang saleh tidak segampang membalikkan tangan. Ya, tongeng-tongeng lagi nabalu tentu, apalagi narekko lo samping-sampingkan. Maka lihat bagaimana tradisi dulu. Ingarangi gere riolo tau. Saya mohon maaf, Pak. Ero riolo tauwe, saya pernah dengar itu, nasa ustaz, ero idi tongengi buta huruf kita, tapi dia tu buta hati. Buta dari segi huruf, tapi dia buta hati. Onro tarenna riolo tauwe, makkeda mi, ahem. Nissenni alena nana yang pareng. Ahem. Dena to kedo. Padahal dero na matanre sikolana. Magi, Pak, manini. Coba ni gare makkeda ahem, makkuke ahem. Kada pota de to tamore nene. Masemmakki. Ini yang terjadi sekarang. Mohon maaf, ita gare makkuke, Pak. Matanre sikole tapi, Pak, maraja pallaki. Lemmani runtu galare, galari, galari, tapi kita tidak mampu menahan emosi. Coba bayangkan, cedde-cedde sibongkang mijas, cedde-cedde sitendas, siakkada-kada isi aro ke Jakarta. Anu wedding mopa madeceng, dena madeceng magi, tidak mampu menjaga lisan. To matanre ro sikolana ro. Namu idi napanrasa to nakkue. Coba. Matanre sikolana. Tapi yang terjadi adalah akhir-akhir ini lemahnya runtuk galarri, tapi kenapa terkadang kita tidak mampu menahan emosi? Saya mohon maaf, mega tau naseng alena makkue lise masigi massempajang, tapi paggelli-gelling. Pammojokeng. Ko dena nagali akkalenna matu, dena nengka nakaju ko masigie. Siddi bana bombe, namu idi na bombe to. Dia apa kesalahan ini, engka to to mapakaro. Ko iri te aslinna je. Ina bawa engka na macai tassiddi, namu idi na bacu itu ada salah tak ini. Ada orang begitu toh? Ada. Mana orangnya? Tidak boleh. Nah. Jangan Belanda sih, Belanda. Jadi Bapak Ibu, ini tugas kita bersama, tugas kita semua. Iyaro idi matu iyewe, de majami lo no pabbitau ya, 40, 50 tahun matu namegangi na labai no munri kue. Ita maneng gare kondisita ya. Niga lo lanjutkan itu tania wija-wijatta. Niga lo lanjutkan itu tania keturunanta. Maka mulai sekarang fissengngi agama. Apa ini tu agama fondasi paling penting. Iya ko kamu agamana tau ibu, nissa pertimbangkan weddingngi sibade. Ko engka agamana tauwe, naisseng mitai makkeda, "Oh, anukku iye, tania anukku iye. Anunna tauwe iye, tania anukku iye." Iyako makessing agamae. Coba ni gare irite keadaannya makkukewe. Biasa jokka ka mangoto. Lalo ka ku weri lalengnge, apa wita sikkereng ero anu makkukewe ero jogi-jogingnge weri lalengnge ro. Mega siwita ero lari-lari sore siba lari-lari pagi. Moto lari-lari subuh, nappa de nassempajang subuh. Lo i sehat jasmanina na malasa rohaninna. Saya mohon maaf, olahraga boleh. Biasanya ya catti olahraga, olahraga bagus, tapi pakessingi wajutta. Mappakeang katani. Majjilbab apa? Coba lihat itu. Makkamparaki matu tersinggung ami. Dena to makkampara massenyoi mitai. Coba bayangkan, Pak. Appakkoro lifita manengi anak monri, appakkoro lifaggurungeng manengi keturunanta, apa yang terjadi di masa yang akan datang? Magi muceppa guru makkeda, "He, nak, pakai ko pakaian yang sopan, kau pakai pakaian yang berakhlak." Kenapa? Karena itu identitas kita, akhlak. Ampe. Jokka sanam, katu tu biasa sanam-sanam. Ero satu, dua. Magi je muceppaki pakaian malemmi. De namarigaga olahraga tau, iya coba makkoniro. Mappake akkata. De pada narekko aruani pulona 5 taung malleji mofi. Weh, nene, maingekki. Sampo-sampongi sirina, appomu nene. Tapi makkoniro. Coba, masing-masing tanggung jawab kita. Tabe maraja Bapak Ibu. Saya sering sampaikan begini, yang namanya kehidupan itu, ini tanya pada disadari aleta, kita susah untuk menjadi orang baik. Ya. Inaro hikmana to menre mammauli. Lo ipelajari niga ero Nabi Muhammad. Magi na malebbi Nabi Muhammad. Aga akkattana diperingati maulidna Nabi Muhammad. Melo maneng irisseng. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napuji ladde umma'na. Napuji ladde umma'na. Meloni massarang nyawana siba tubunna. Tania ana'na nasappa. Tania benena nasappa. Tania keluargana nasappa. Ummati, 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 ummakku. Ummakku. Niga maneng ero ini? To menre mammauli. Akkattana aga to menre mammauli? Weddingammi irisseng, ipapahangi alewe. Makkeda iyaro yasengnge kehidupan, Itu yasengnge kehidupan kita tidak bisa tanpa ada orang lain. Makanya silaturahmi lisenna yewe. Silaturahmi. Ko to melo mappikkiri pada kemana tellota ko boleh. Tikere. Tapi magi na to marennu ko nalekki tellota ikui. Barakkana. Pada kemana tellota ko boleh, tapi maderri majanya wae ko lega tawata tasini. Tanya tellona, tapi barakkana. Ke malunra mana tu yanre ya gagai. Coba-coba dibantu. Aga lunraki, asse masing-masing silaturahmi. Kita kare ko to makkafurung ni. Tapoji ke mana kafurung? Namo maga lunrana kafurung ko cilaleta dega nyameng. Tapi ko to mega sibawa yang mengenakkan adalah silaturahmi. Kita tidak bisa tanpa ada orang lain. Mo maga jagoe, mo maga hebae, ko pasti butuh orang lain. Na aga irampe ri mauli e yewe, melomi ifallebbakaki, makanya massilessureng manekki tu dega to lain. Jaga persaudaraan, anatta tuna, wijatta tuna, niga namissengi takkalufe baji sangadi to nasihati, paringarangi. Bagusnya kalau seperti itu. Coba. Makanya ibu-ibuku semua, ini aset terbesar kita. Waladun saleh aw yad'u lah. Engka anak saleh isalain. Tuli mello doangekki pigau deceng. Gangkana deni ga ko linoe, tapi tuli engka mofi ta transfer ero decengnge. Abbarakkakenna asabbaraketta. Ibu, ibu, saya sedikit mau bertukar, apa namanya, ilmu ya. De upagguruki bertukar ilmu mi. Maga carana inasehati anak burane sibawa anak makkunrai. De tu nafada. Iyanaro lo yaggurui. Yekko anak burane inasehati, ikaddaui. Nappa isappuru lekke'na, ibici doccili kirinna. Ipodangi fakessingi sipatta nak sambil isappuru lekke'na. Mappakoro carana ko anak burane. Ikaddaui, sappuru i lekke'na imonri, nappa bici talinga kirinna, pakanjaki sipatta, na pakanjaki ampeta. Itu cara menasehati anak laki-laki. Itosi ko anak makkunrai, akkatenni fali-falinna, tangngai matanna, nasehatini. Aro. Jadi ko anak makkunrai, tangngai matanna, nasehatini. Begitu cara perempuan. Ekko burane kaddaui, sappuru lekke'na, nasehati talinga kirinya. Itu caranya kalau anak laki-laki. Yekko fure tajama ero, na defa nalolos, defa na berhasil, tambaiwi. Aga carana? Engka yaseng manasehati ruh. Anapana tu kapang tengkalinga engka tau nasehati ruh e. Engka anak-anak macigau, maderri tania alena cigauki, iyaro newe silolangeng. Iyaro newe sitonra. Makanya caranya manasehati ruh, otoki massempajang tahajud. Tanaiki jolo, matinulu maneng muki massempajang ya. Bapak-bapak massempajang maneng muki, matinulu maneng muki massempajang. Alhamdulillah. Ki masigi tadi ku kanja disekiwi. Apa mega to wita tau, de nanassempajang loro, de nanassempajang assara, de jaga urusan. Tonga je nassempajang, we. Nappa aga cita-citana, lo tama suruga, lo kono lo vega. Nassempajang faggoncinna suruga. Na de nengka massempajang ko carana. Ah, ko motoki mattahajju, aja na mabela pole liburan anakta. Jangan jauh. Ko purani mabbere selleng, kana sibakiri, aja na to marukka. Aja tabu saddatta, goraini anakta. Tania doccili na lo parengkalingai, tapi iyaro nawe silolangeng. Pakessingi sipatta naa, pakanjaki ampeta, itu pasti ada perubahan, insya Allah. Purani iyaro depa gaga, duani ijama na depa gaga berhasil, ambil alternatif ketiga. Apa alternatif ketiga? Ingerangi gare esso aga najaji anakta. Esso aga najaji. Yekko tingerangi makkeda esso iya najaji, maka tidak apa-apa berpuasaki berniat supaya anakku menjadi anak yang baik. Ko naratte matu buka puasa, falettu'i minasatta ko Puang, e Puang, mappuasaka akkattaku supaya makanja sifa'na anakku. Idi mani missengi Puang aga wacinnai, idi mani missengi aga widori. Ekko de mopa nalolo siro, iya angkat tangan to. Apa ko itu? Ini mari. Tapi ingat, senjata yang terpenting adalah doa. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Ternyata doanya, doa adalah senjatanya orang beriman. Iya itu napake teriolo, Pak. Saya masih ingat. Waktu ku beccu, Bu, pura matoka tu beccu. Ngara lagi ro wettu itu ku anak-anak kasi di kampung. Kongka anre gurutta pole ka kota, tama anre gurutta ko kampung. Irenre pappada ka kerusi kue kasi. Kota matoe, tegi gurutta, tegi gurutta, tegi gurutta. Tapi pung barakka, kagesa-gesa ulunna anakku, pung barakka, barakka. Dulu. Apa kero biasa tama tero, kongka guru to panrite tama. Pu, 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 kagesangka ulunna anakku, pung barakka, barakka. De naurusui telloe tama te biasa, de naurusui. Ah, de ga, de naurusa telloe. Ah, engka matello ko boleh, iya jolo anakku, tala puri barakkaki, barakkaki, pu, barakka. Iyaro riolo, de naurusi te tello, yang penting anakna. Ya aku makkukewe, de naurusi anakna, yang penting tellona. Mappakkoro biasa, Bu. Nah. Iya makkuke de nagaga, newa mani mappoto ustaz e. De nagaga. Nappa ni posoki aga masseppu nataro. Mo maga bate seppumi, ko tanidi bimbingi wija-wijatta itu tidak bisa. Maka kita semua berharap nanti ketika kita telah berpulang ke rahmatullah, deni ga watakkaleta, engka keturunatta, yekko tale tennedi jajiangi, engka anak-anak madeceng gara-gara idi, itulah yang akan menguntungkan kita nanti di sana, insya Allah. Nomor dua, deni ga watakkalena, mappettuni amalana, tapi tuli engka mofi decenna. Niga yero? Nomor dua, ilmu yang bermanfaat. Paddissengeng makkeguna. Ibu, ambil lagi air. Aga gunana ye wae walaki? Kira-kira ye wae ibu e macinno ga? Cinno. Yekki pasideppe wae akie, macinno toga wae akie? Wae aki sibawa wae pada-pada macinno. Aja lalo takacoba-coba. Apa ko sideppe yewe sibawa wae akie, yekko loki kacoba-coba masessaki. Ye natama wae akie ko watakkaleta makkasolang. Ye natama ye wae ko akie nasolangi to akie. Maka yang mampu membedakan ini adalah ilmu pengetahuan. Aja lalo tasapelekan, Pak, di sini. Taneki, Bu, siaga jumlahna Bismillahirrahmanirrahim hurufuna? 17, 18, 20, kan ini. Siaga jumlahna? Ada yang tahu di sini siapa, berapa jumlahnya? Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Hah? Magi kita cetak apa ya? Ras. Ras. Magi mau cetak pura tu makkutana. Dia tuh bro. 19. Siaga hurufna Bismillahirrahmanirrahim? 19. Tissemmoga je fadilana siddi urupu? Siddi urupu, 10 appalang, siddi deceng. Nigi-nigi tau macca baca bismillah gara-gara idi, runtuki 190 appalang, 19 deceng. Egana taruntu. Nappiro bismillah, pega filaingnge, dan seterusnya. Maka ilmu yang terbaik, taja-taja tu mega e. Lo yaga mega ko de nakkeguna. Lo yaga mega ko de manfaatna. Tapi ilmu yang terbaik, ilmu yang mampu kita amalkan. Oh, cedde. Tapi makkeguna ridi. Maka ilmu yang terbaik di antara semua ilmu adalah ilmu mempelajari Al-Quran. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Silebbi-lebbi to to engkai magguru Akorangnge, enrengnge mappagguruangnge. Coba bayangkan, macca anatta baca Al-Fatihah gara-gara idi, Masya Allah. Nah, cuma fikku carana lo macca anak mangaji, na indo'na de gaga nisseng. Tuli TikTok mi najama. Nah, ko carana lo macca mangaji na, bapakna lagi na de nengka jokka massempajang subuh. Jadi harus ada teladan. Nah, ajarkan anak yang terbaik. carana? Paddissengeng. Paddissengeng aga? Yekko de'gaga paddissengeng taisseng, minimal fagguru anatta bara de'na maceko-ceko. Fagguru anatta malempu, fagguru anatta bara de'na fabbelleng. Fagguru anatta bara de'na foji mappasilettu-lettu, pasisala-sala tauwe. Pakkato tu ampe mappakkuewe, koto makanja, koto sioro di kukessing, iye, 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 iye. Koto siabbokoreng, ayu, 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 ayu. Fagguru anatta majatu na ko mappakkoro sipa'na tauwe. Majatu agi tu na sipae ko to mappasilaing-laing ko tauwe. Ye ko tau sogi more di ko kessi, ko to peddi mupandang ente, podangi anatta. Hargai tauwe na aja uita makkeda yanu ye, yanu ye. Pappada-pada maneng tena, pagguru anatta. Itu tugas kita bersama, Bapak Ibu. Namo makkumiro. Coba. Makanya kita yang ada di sini ini penting. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Iya, ko matinro-tinro anatta sappu-sappurukeng nyarona ya. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sappu-sappuru arona nappa tabacangeng. Iya, ko bunga pasaddingi subui, ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Bara dena bali-bali jatta. Coba, banyak sekali ilmu sebenarnya. Cuma idi maderri, anu dena keguna matu isappa. Termasuk iyaro. Ustaz, engka ga baca-baca bara napojiki pasangangnge. Iyaro. Weh, usaya ladde lakkaikku. Usaya ladde beleku, engka ga baca-baca. Makkeda mappakanjaki bani sipa'mu polo ko napoji. Mo aga mubaca ko maja sipa kita tette ko nacacca. Aja na tuli baca-baca mi muassu musappa, maddumpu to aja ko mabbaca-baca. Eru mata duppa mata, eru siduppa ri mata, iya ko manyameng ko iya muita. Wah. Ikan cappa baca-baca. Maddumpu. Manning ri alemu, manning ri aleku, pasitaka ri dicing, pasiakkawaruka ri alabbireng. Wah. Ko mebbu kana sakkopi, Ustaz, walengi tai posi. Aga gunana tai posi, sapattangeng ka pakkitana lakkekku, pada to pattana kopi. Ko mapattani pakkitana lakkemu, aga dalam muanre. Pakanjaki sipae, aja mutulis sappa paddissengeng de'ga gunana. De'ga manfaat. Namo aga mubaca ko to maja sipa de to ga papoji. Pakanjaki ni gari ampewe, mo kiki lettu idi to nasena pasangatta. Mo maga cantik na makkudoe, mo maga cantik, mo maga sila de bini. Coba ni gari. Mo maga gallo na burane, ai de, koro belati kuhi mapalong ngaso ni, mo maga gallo. Tidak bisa. Cede, cede, di mana? Le, Allah, le, suko. Ai, masessa ko matu. Pammuna sessa. Ilmu, Bapak Ibu, cari ilmu yang bisa membuat kita semakin lebih baik. Menjaga kesatuan hati. Eh? Ijagaiwi iyaro aleta. Olo tauwe na tassala aja namo keciccio. De mulle mappideceng aja makkasolang. Bahaya, Pak, keadaannya matu kita terus terang. Yekko 10 ki sibawa, nacilaleta ba massempajang, madadiki de to maccue kora massempajang mesa. Magani ko makkoi, 10 ki sianggota, maddeppungeng maneng, na idi ba cilaleta massempajang. Madari tu mawewe. Massempajang ka jolo sappo, wah, betul, nanggo ti tarmewa sejolo. Sekali-kali, laba gitu. Ina de mette, ina de mappangaja sappo, onro lepa-lepangeng itu lino. Hati-hati ki, hati-hati ki. Ini namanya ilmu yang bermanfaat. Muruntu te maggosip. Yekko de pale muissengi, aja na mutuli mappakere. Nasaba dia wette ustaz, de memang motte tapi tuli kadu ko. Iya tu. Coba ni gare ko makkeda, "Hei, susu aja, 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 hei. Majelis taklim ki, aja, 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 hei, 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 hei. Aja. Jolo, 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 hei, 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 hei. Makessing jilbab, hei, majjilbab to, hei, jolo, jolo." Itu ilmu yang bermanfaat. Kau cegah orang untuk berbuat buruk. Ko depa mulle pigau deceng, aja muhalangi te pigau deceng. Lo massempajang nak, kalamanna iya depa massempajang ni. Apa kau? Ko de pale mulle pigau deceng, minimal anakta na tasoro. Enak, lo massempajang, kalamanna ya de nengka ukaju ko masigi. De nengka wite bawanna masigi. Contoh, contoh. Nah, pajaini boto, sudah di boto, nak. Aja na mutuli mappabbitte manu. Tanasana ya de ulle salai mappabbittengi. Tanasana ya de upajai boto. Mappakko itu carana. Aja mutuli mayolo ko, masa. Ya apa male barumpung, iko male, iya, sini. Masessa tu jatuh. Itu harus ada teladan. Maka ilmu yang bermanfaat tidak mesti bilang begini, begini, begini. Yekko sikira-kira weddikki mette na to mette, weddikki mamakko na to mamakko, salama deceng, itu bermanfaat. Itu bermanfaat. Yang ketiga, mateki, de'ni gaga, tapi tuli engka mopa decenna. Apa itu? Sedekah jariah. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Nigi-nigi mabberiangngi dalle'na ri laleng iya napura Puang Allah Ta'ala, pasti nasulengaki Puang. Pasti nasulengaki. Ibu, oh Ibu. Aja tassekke ko agama, apa ini tu waktu tanya manyamang. Aja lalo tacoba-coba jokka juppanda ko de agita. Apa mo marakko? Aga bettuanna, aja mucoba-coba tama kuburu ko de modala kuburu mutini. Aga modala kuburu? Minimal harta yang kita miliki, sisihkan sedikit untuk agama Allah. Aja na tu masekke ladde, mancaji tau. Masa sekali gitu. Masa sekali gitu. Maka siapa yang memiliki kemampuan apapun, harta, silakan sedekah dengan hartamu. Jabatan, sedekahkanlah dengan tanda tanganmu. Dengan ilmu, sedekahkan dengan ilmumu. Dengan tenaga, sedekahkan dengan tenagamu. Ko de gaga tenaga, de toga paddissengeng, de toga pangka. Minimal ammekkoni. Aja mupoji mapparotes, mupoji laseng ulunna tau, ko de gaga solusi molengngi. Maka tutu iyaro ti makkampara, ba, magi napake, magi napake, magi napake, magi napake. Aga napole na saya itu bisa. Iyana yaseng to nalemi tena Saudi. Coba kita, Bapak Ibu, saya biasa sampaikan begini. Harta yang kita miliki, saya biasa bahasakan, dalam ilmu tarekat itu, itu yasengnge waramparang, tania assapparenna mawatang, tapi pertanggungjawabanna. Itu yang paling susah itu. Makanya itu ko tuo, aja na halala'na bai sappa, sappati barakka'na. Aga yaseng barakka, ziyadatul khair, tattamba deceng. Saya mohon maaf. Assaleng engka tattamba mappamula umurutta, menre pangkatta, tattamba asogiretta, tattamba paddissengetta, yekko tuli maningka decetta, berkah itu. Itu berkah, Pak. Itu ciri-ciri berkah. Yekko engka tau tuli menre pangkana, tuli tattamba decenna, mabarakka pangkana. Yekko engka tau tattamba waramparanna, tuli tattamba decenna, mabarakka waramparanna. Engka tau tuli tattamba umuru'na, tattamba decenna, mabarakka umuru'na. Tapi engka tau tattamba, tattamba, na tuli jana mi tattamba to, itu ciri-ciri tidak ada keberkahan yang dimiliki. Pakkomi tu bawa kalau ki missengngi maga barakkakenna tu. Maka yakkuragaiwi di samping hallalai mabbarakka tu. Aga carana? Di samping hallalai mabbarakka tu. Contoh begini. Jokkaka bolana Pung Haji Muhammad Toyib, Ketua Baznas, orang tua kita semua. Jokkaka bolana, "Puang, kaka takkapo ko bolata." "Iya na Ustaz, tudakki." Alhamdulillah, napalenna kaka teng. Messu teng. Yero tengnge halalani, apa iya metto napassureng, apa iya paccilalena to polena. Tapi iyaro iya, de welo menungi ko de napersilakang ka jolo. Apa utajengi barakka'na. Iyaro rasa barakka. Jaji napassureng ka ero tengnge, iya, kalau ka minungi wedding, apa halalan, iya mato napassureng. Tapi iya kalau ka tajengi barakka'na, iya fa winungi ko makkeda Pung Haji, "Ustaz, tenuni tetta, mabbarakka di tu halala tu." Pa mega tau ifassureng teng, tamami teng malengi sanggara, cappuni tengnge sadi. Labe no. Apa artinya? "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." Jadi itu galutta, tania di punna sebenarnya, Puang itu. Tapi halal, tanya banyak, silahkan. Tapi Tapi kessinna yekko napersilakkapi punnana galu nappa ijama. Aga iyaro, fa idza qudiyatis shalah, pada pura puji massempajang, nappa ko jokka massappa dalle. Mabbarakka itu. Pada pura puji massempajang, nappa ko jokka galung, pura maneng ko massempajang, nappa ko jokka ri jama-jamang. Halal itu. Sebagaimana betul kita atas nama dalamnya, tapi yekko makkedaki napersilakka, Pak, yang bersangkutan, di situ ada keberkahan. Itu contoh sederhana. Ibu bapak saudara-saudara sekalian, maka kita masuk di kesimpulan pertemuan kita hikmah maulid ini. Pertama, saya dan kita semua berharap mudah-mudahan nanti di akhirat kita mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. Amin. Ya. Jadi, akkattana ammuliketta iyewe adalah silaturahim. To melo siwollong-pollong, to melo pakessingi hubunganta dengan Allah dan hubungan kita dengan sesama manusia. Nabi Muhammad senang sekali yang namanya assisumpungeng. Napoji ladde Nabitta yasengnge assilessurengeng. Syadidal haya wa tawadu, matanre siri na maraja appakatuna ale Nabi Muhammad. Oleh karena itu, mudah-mudahan engkata denre marengkalinga ri sesena nasihae, ri sesena akhlake, ri sesena ampewe, sehingga lesuki matu, insya Allah mancaji manekki to yamasei. Amin. Maga tanrana to yamasei? Itai ibadana. Jaji koloki yamasei, pakanjaki lalo ibadata. Tanranna to makessingi ibadana, itai ampena, itai sifa'na. Yekko meloki missengngi attukkennangenna ibadae ri aleta, maka sicumpu'i matu siba akhlak kita yang baik. Insya Allah, mudah-mudahan kita menjadi orang yang semakin lebih baik, semakin lebih baik, dan terus semakin lebih baik lagi, insya Allah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadarallahu wa iyyakum ajma'in. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma rabbi habli minas salihin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rzuqna waladan salihan li utammihi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taddampengekka maraja, kamanengka bicaraku tassala, pangkaukekku tassitinaja, taddampengekka. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.